Ma bi xêr, reyna. Gêlan bazon, ma bi xêr. Hela bîn, çond deqê cuwa ver ez kota ganî program. Etya cêr telefon mi nusen, înternet gevşîya, yonskî zayîf a. Mi temaşawan nidî. Mi va belkî program beno kî nîşan niben, ço nivînen. Mi newe ra o program ra vijîya, mi pişi kerd û eya pê ez onîya program neşir bû. Ni semeda embazên reyna zî merheba. Şima ço kesê mi sêr kên se, çî bikên? Von se yorum. Kî ez bizon şima ço ês nû çin. Ini semeda, yo kamera mi, ma bonce, qe ez temaşawano nivîna nizona. Tamam. Ke mi waşt ewro rojê cînanê dinya ma şên bikir, pîya dadî xo, mayê xo. Par ini wext id honc, merheba wey, merheba xane. Merheba, abi ti se kên? Ez hol wey mi, sinîna keyf tu hol? Hola hol, selametîya, çi est? Hol, aw vêren, şima weş ib, selamet, çi est şî tu wey mi? Allah selametîya bira. Ina rojê cînon, ina rojê cînon şimar û cînon dinyar bimbarek ib. Maşallah, maşallah. Eyvallah. Rojê laz min bimbarek ib. Tamam, xone, kile wey mi, telefon tom biyar veravêr muê xo, telefon tom biyar veravêr muê xo, dey rind nasena. Ha, yora bene, yora bene biyar tabi. Ha, ona rind, ona xide. Tamam? Tamam. Dey, aha. Gine ar. Xanim, wey ti egera temaşe kena, şima gine er, newe ra kamera bişawê, newe ra bişawê. Heton o çax ez ê bon yo kilamê Zazakî ma goş bi ser. Ömer. Xonê, wayê şima yê sêr kên se, kamerayê şima gine er. Program ra vîcên, yanî temaşe ra, sêrkerdiş ra vîcên, newe ra dêkwen, şima eşkên newe ra kamera bişon. Çi zono weş, zonê ma. Vor varina kemero sîya de. Dayê, şima ara bî kamera kot, ew bêr pêr xo, peynî xo wa rajin, ew bêr rajin. Ha, ew ber wa rajin. Nîyoz bîyê ini per bîn de, ini per bîn dana o. Ha. Daha şu ini per bîn, şu ew per, ini per yên teber şên zerrî ya. E, aynen. Vana ma nişên kilo. Tamam, ew ber rind nû, bini per bîn. Ew ber rind nû, ew ber çiyo pa derd kerdo. He, dayê, ta sekra lona may xo dest a? Lona laj xo çima, ez hol a, Allah razî, Allah pê berz o. Laj mi Allah program şima xêlî ku. Allah pîyo biyaro, Allah şima şekerdiş do. Amîn, amîn. Ina rojê cinîyan may xo şêr o bimbarek kena, lona may xo dest a, saet tu sinîn, ti hol a? Wellahî hol a, Allah razî bi laj mi. Ti xo rê sekê, saet tu sinîn o? Hol a, hol a laj. Ez hol a, saet mi weş, şikir, ew vêren. Çok şükür laj mi, çok şükür. Ê, ma vatên, ma sifte vatên zaf şikir. Nê, o qede ma vatên. Ê, zaf şikir. Ê, ti çi wext museya çok şikir de? Ti nizona çok şikir kilo? Nê, ew çax ma qicî nizonên va çok şikir. Inê serran peyîno de museya. Wele belka ez nizona laj mi. Çünkü ew sifteyên wext ma, şima tirkî yo çekuz nizonên la, nê? Aynen, aynen. Inkê ez tu yo çeku tirkî nizona, evana qey tu ina çok şikir têna museya. Wele nêro ez ina, wele raşt ez yo çeku tirkî nizona. Ê. Heyra Allah may xo. Ma xêrtiyên semed, ew zon şima bimon, êra tipîya ez bimon, ew semeda ma xêrtiyên de. Aynen, Allah xêrlîk, Allah pîyo biyar, Allah meserik. Amîn, amîn. Ê dayê, sinî biyeren, şima yê sekinî, hewa sinîn, Xarpêt id? Lay lêro hewa germ o, hewa vîyerina, çok şikir hol o, Xarpêt iz hol o, çok şikir ma kot aşmê ma, aşmê ma di za şina. Seba nê bazartesî xêrê Allay to rê ma nîyet on reciz gên. Allah qebul bike, bad bazar, ê? Bad bazar, înşallah şon de bazar, ma wirzên wi, bad bazar ma rajê. Tamam. Huma qebul bik dey. Amîn. Şima şên Sarjon yeno, şima rona nişîn nişîn? Wellahî ma rona nişî Sarjon lêr, ha bi davîst rojo ma şî Sarjon, ma hona amê. Xêr ser Allah ra xêr, xêr ser Allah ra xêr, ma tîya rojê xwu gên, ma rojê xwu qênên, reşon xwu kên, û ma hem terarêk Sarjon vînê, ma hem xwu şên melmekêt xwu. Ê, melmekêt xwu, wisa rame ma şê ware ti vona, ê? Ê, ê, wela, wisa ramo ez şina ware, ez vona vor varina kemera sîya do, vor varina warê ma do. Ê, dayê? Ha. Ê. La ti mar, çi sonik monik zon ma ra yên tu vîr, tu mar yo sonik vaj. Ya wela lêro mela ez to rê çî vaj, mela ez to rê çî vaj. Queste, queste ya terxelîk vaj. Ê, zaf derga nîyo, vaj ti yena tu vîr e? Ê, ê, pîyer yen mi vîr. Ê, tamam de, Binê mar vaje, tirxilik se kerd, se nikerd, tirxilik çi kerd. De, xone wê mi? Ha. A, bo tira dey rind asena ama yora binê astirax zî da ser. Yora binê biyar veravêr dey, wa çî. Daye, bo ini telefon esto. Ini telefon yo çî pê, yo çî pê yî ronen, yo çî pê yî ronen, wara. Şîma pê na bibayo. Ela, yo çî ona, binê ona berz çinik, yo çî se, yo binê berz ma diyar ey ronen, yo çî se ronen. Ha, ha, tamam, en baş. Tamam, ha. Nara der nasıl, der nasıl? Ez asina. Xone Hecî, xona wê mi. Ti dana ker xirab. Qe ma to ra von astra ram wejnir. De ram. Ha ona, ha, wa ona. Yora binê. Ha yora binê. Yora binê. Ha, ona rind, ona rind. Xone, karış çinê. Ona rind, ci megir, ci megir, ona rind. Elî mi? Hadi. Yo tirxilik bi. Belê. Hot kênî û ma zî. Don ra şên mon vir, von kênî von bîrî ma şin, von ma şên kuêlon. Don ra şên kuêlon, kuêlon tab kên, kênî von, hot guazon xu ben, hot guazon. Her kêna rê ra yo guaz don ci. Şên kuêlon, kênî resno kuên a, kuêlon xu don arî cuar non sera tirxilik nişen kuêlon xu arî nidon. Ela von tirxilik bira von la ti qey kuêlon xu arî la wellay von ez ti kuêlon arî nidan von kom guaz mi wê von ra kuêlon don arî. Neyse kênî şîn kuêlon yîz don arî la von tirxilik de bî resmî pirîyen von de bî tengik. Wellay von ez teng nikiren von kom guaz mi wê von ra ken teng. Don ra yên kên tem, wela tirk de bî derzê xwu wêd. Wellay von şima hot kênê şima guaz mi wêd von. Derzê xwu herre no bikên von. Yo tenê bigê şuêrên, rênên vernî şuêrê çond metre, no 10 metre şuêrên. Von hona agirê bîrê derzê xwu vê von şima hot he von ma resên kîye. Kênê von wele von ini mêrik von ke ma kaldırmış ken, ma mecbur sê yi kên. Ton ra şî kuên tarî, kuên Eyşe. Kuên Eyşe laj qurbaş. Hê wala tirxilik von ma kot Eyşe, la von ma kot Eyşe, von cey ma est. Cey şima çû kênî von bol bîre şima ra yo qal, von yên toplum kên, qalê xwu kên, von ma şên, em şên, von yo pîra merdim wer esta, von ma şên kê yin. Belê. Kênî bermên von, hê wext tirxilik von, ti sinî ma bê kê, dera von, eke von şima xwu bîrên von, pey, înşallah von, pey ma nikna von. Tirxilik onîn ca emine bi, fena. Laj xwu vaj kênon gen şen ca, şen pê bêrîye von, dapîr, wî vona qirbon tirxilik mi ta amê. Ê. Dona şên ja misên ro kênê bên ona xwu tap kên kên yo hewa ter tersên. Tirxilik von kênê von xwu şêrê rakê. Von ez zatîya. Nêse kênê nav to nişê ra nikuê. Ra nikuê von dapîr von vizêr ni çax may mi mirî yo dîk sarı birna von mi wêrde niwêrde niqêrîye. Maşallah. Ê. Şina tiyo vana tirxilik ma gon tu weşe vana wa her çî sê dîk o. Şina dîk hona sarı birna çermik kina pojina û kênê von bo tira von ya şina dîk sarı birna von ona çermik kina von bo kênê von bo şima yên yemek ser. Kênê yên ser, kênê yên ser yo tirxilik binê yo piron wê niwê. Êra vana ti, von la dapîr, wellay von hema yona wesfê mi est, yona şêrt mi est von. Wellay von vizêr ni çax may mi mirî yo ga sarı birna von mi wêrde niwêrde niqîye. Maşallah. Kênê şî. Ê, kênê şî kot. Kênê kot laj xwu vaj yo tirxilik non têver şina ga ona sarı birna heton sekna nikna ê wellay von dapîr de ti tir. Von ti gueş da ma ti ga sarı birna von ti wesfê xwu can. Von de na mîyexir bîştê înî ver von ma yo awka serdin bîya ma wîn von xwu ra ti heşt hemî yo rey wina. Dona ra şina înî ver, eminê xwu, mîyexirê xwu gîna şina. Erê von kênî von, di wirzên wi ma şi von, la şima pê hon gever bên. Von wellay mi pîr kaldırmış kerda sêr soya, wirzên wi don ra şî. Kuên ra şên. Pîr yîna. Yîna dona xwu queron xwu kişina, ero tirxilêk, ero didonon xwu seqînina, nata şina weta îna tirxilêk çin. Şen, xeylek şen, xeylek şen dûr, kênon ra von, von, hê, wele von kardê mi mi nîya. Aha. Yala bo von, bira, dima xwu şi kî, von ma hot heb, von, sêz Allay ma hot kardon don pê. Wele von îmkansız a, von ya şina kardê xwu ona. Don ra şen, von şima tiya vindên, von ez şina, von şina kardê xwu ona. Kênê tersên, wele tirxilî çû, tirxilî wê, wê, von ma se kên. Von bo şima cay nişî, şima tiya cay xwu di vindê, kênê ser don ci, von ê ma tiya cay xwu di vindê, von tirxilî ma xelisnaw. Dona rîya yina de dono seqîna don ra şen diya lajin. Bî vêzî lajin bî. Ana şen diya lajin von dapî, wî vona qirbon tirxilêk mi tî. Von ê dapîr ez a. Don ra şen von dapîr, de dono seqîna von dapîr, dapîr vazdon şen diyar embar. Von dapîr, dapîr aw qeyde nû. Von adir xwu tan, û von toqê xwu seran, von ti car pir bina îna cey min a. Aha. Ê, toqê xwu nona sera adir xwu emir kena, ama ya lingê vêşîn û tirxilî kardê xwu ceno şe. Tirxilî gê xapînen yanî. Ê xapînen. Mi ra zûr, Allay ra raşt, mi yo têşt helal raşt, pê şima kerd ke raşt. Ti zaf bicî moy mi, lona moy xwu dest a, ma rê helalêk. Par ina roj, honc ina hel, ina roj ma honc pîya yo program kerîyen tu vîr nî? Ayna, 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 ê. Înşallah hema zaf 8ê aşmê awdar, nîyoskî mard id, ti weş ib, ma weş ib, ma hema zaf pîya qal bikir û ti sonikon, nîyoskî çîkon ma, ma rê vacir. Pekî de, ti kilamê mesela ma vaj kî zazakî, ti dî şima cinî re re, cinî ma zazon şîn cê Beyrîd nurnên, şîn Bindarîd, cê yo bînona çî yen tu vîr mesela ona yo çekû tu ma rê yo kilam vacir. Esta? Ê, wulay lêro ez mesela vaj, ez kilam nizona. Kilam nizona, nê? Ma meslê vatê Elî mi, ma pê kilam nivatê. Ê, ez zona, ez zona, qey nizona, ez zona lazim e. Ez yo tene zona. Ez zazakî zona, nê yo tene? Ê, ê. Kom dêr a, kom kilam a? Ez von delîl xon o, delîl xon o, dayka del qurbona mi. Heyro Allah moya xo. De watono ma qijî, wadê bîn pîl, ma yo bînon sonik vatên, şima mar sonik vatên, ma pê cîrê nîya? Zon ma çi weş vata. Ew çax ma Ma sonik vatê, ma vatê, ero kilo kilo vinê ma şima sonik vatê, cek bi, cek çinye. Êla. Ma enê qal vatê laj mi, o ma vatê, hela şima bîn har, ma vatê gingistar, weçê xwu warik dapîr bikaşkina diyar. Aynen. Qij tersen şî kotê mon cilon, çî ontê xwu pê sarî û kotê va. Bo mi ra meyman ma ame, meyman laj xalo ame. Mehmed ame, Hec Mehmed. Me Hec Mehmed, ti xêr amê. Şoy şima xêr bîya, mi dedkenê xo dîye, daymiş nîbîya, mi va ê min ez. Yo silom bice. Ta sekna dedkena keyf tu hol. Hol, Allah tu ra razî bo, Allah tu ra razî bo. Hola, selamet a, tu xwu rê sekê Mehmed? Hol, Allah razî bo ay mi. Keyfa, zehmet, qij, yenge. Wellay pîyer weş, selamet pîyer hol. Mi binê gueşnay sonikê tu ser o, mi va ê binê. Warda tay sekê. Ti xêr amê xalzê mi, ke ez ço komo sêr ken, sêr niken, êr telefon mi sarê xwu do û çû belî nû. Wellay, inke yê mi 16 omaz ay ma guştarê ken, sêr ken. Selam hurmet mi pêrun est, şoy pêrun weşê. Etya ama şon ca memleket şoya. Xalza ti xêr amê, saro çimon ser, tera hetonê, birê me, saro çimon weşê. Ma tera heton memleket şima on sargon, selamo hoş awên, Antalya şawên, sargon şawên. Ez ike nika Ankara de xalzê mi, etya merkez, partîyo ma yê hazirê kongre kên, ez 20 roja ke. Ankara. Belê, belê. Komo, ma guştarî ken, ma pîyerûn selam kên. Aleyküm selam. Ez kes nêvînena ha, Xalza. Ez yo kes iz nêvîna. Tu kamera meşawite mi tu iz nêdî. Nizona qey êra xwu di bû? Nasen tu ê. De yo kêmasî telefon tu de esta yo de ayarî kot kemon çî bû. Herhalde o kadar bu. Kıymetli izleyiciler, Zazaca'ya hakim olmayan ya da bizim Zazaca'mızı anlamayan arkadaşlar, takipçiler, ben hiçbir kişiyi görmüyorum. Ne bir yorum, ne herhangi bir seyirci. Sanki annemle yalnız baş başayım. Az önce Gaon Zaza dayım oğludur. Annemin kuzenidir. Ya da dezasıdır. Öyle diyeyim Zazaca. Kamera göndermese ben kendisini de görmezdim. O nedenle gerek erkek gerek kadın arkadaşlarımız, bütün emekçi kadınların 8 Mart Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Bu vesileyle 8 Adar o rojê cinîyon cîyon a, ma pîyerûn pîroz kên, serfîraz kên. Û cinî ma yê, ma yê, ma ewlad cinîyon ê, hîn ma ard dinya zehmet û keder ra ma kêr gird, ma lonon bütün mayon dest ir. Ma vûn rojê hîn pîyerûn pîroz bi. Mubarek im. Ê dewrê şima zî mubarek im. Ê dayê, xalzê ma ame, dezê tu ame, wiz tim dêron von, rêzon rêzdar o se ken, Hec Mehmed? Wiz hol, ma pîya xeftîya heton şon wişî kîye, ez ûme kîye. Ma ê pîya xeftîya. Xebatê ma pîya ya. Zaf, zaf selom bike, cir hurmet kena, kedkar, hem senat ken, hem iz yo pera xeftîyen, ma o qidê. Aleyküm selam, çimon ser. Dev kena. Mehmed yenge selam bik, elo nona qijûn tu çimir, Allah qijûn tu verdu. Ma pîyer lonon tu dest ir. Hec Mehmed o se ken, cir selam bik, lonona iz dest ir. Wela biz dolu, Allah razî bu, Allah razî bu, Allah dezey min ra razî, şoy dezey mi weş o. Yo çekû ti hela bîn va, ez yo çekû dêr vana, ti yo çekû dêr mar vaco ma. Ela ez dêr zona, ke Mehmet zona ma zaf dêr vatê, ma şîn vera ma dêr vatê, ma şîn vêvo ma dêr vatê. Ene ke zin bîya 70 serrî, hem dêr mi vîr nîna. Tuwey niben, ma zey tu dima ma nêribon na dim, vera yên war, ma kot şeş, tuwey niben. Wellahî afet o. Hacı Mehmet, ti çok bir şey işte, ya, tu ama 40 serrî. Ne wellahî ez kota şeş. Maşallah, maşallah. Çawa ti ma dest xo serrî wellahî. Mi yo hefte şeş ra guret yo, ne ez kota şeş. Yoy Mart de ez kota şeş. Allah Allah. Maşallah, gonweşî bi tema, con asên, conê, tema conê. Ya, Allah saat weş bide ki derson mefin. Amin. Amin, amin. Xalze tu ma rê yo çekû yo kilam vace, çekûyê hêt ma ser, ona, dêr hêt ma. Dêrê ma mi fam kira zor a. Mi va, mêmon mi hêst, eneş. Mêmon tu êst, yanî wa pê temûra nîya, ona ma vatê nurneyîş, yanî ma xo nurnen ya, hani doğaçlama. Xezalê min di bîyê, delalê min di bîyê, xezalê min di bîyê, delalê min di bîyê, şîrin şerbetê lêlê emir mi di bîyê, şîrin şerbetê lêlê emir mi di bîyê. Baxçê baykê tu mişmişê, xezalê min di bîyê, delalê min di bîyê. Baxçê baykê tu mişmişê, şîrin şerbetê lêlê emir mi di bîyê. Hewa bîyer yi birişê, xezalê min di bîyê, delalê min di bîyê. Hewa bîyer yi birişê, şîrin şerbetê lêlê emir mi di bî. Arye di bîya çarşi di bireşey, xezalê min di bî, delalê min di bî. Arye di bîya çarşi di bireşim, şîrin şerbetê lêl emir mi di bî. Kuçê dewê ma yeşilê, xezalê min di bî, delalê min di bî. Kuçê dewê ma yeşilim, şîrin şerbetê lêl emir mi di bî. Destê bigir tira şêrê, xezalê min di bî, delalê min di bî. Destê bigir tira şêrê, şîrin şerbetê lêl emir mi di bî. Kuçe, kuçe ez bigirê, xezalê min di bî, delalê min di bî. Kuçe, kuçe ez bigirê, şîrin şerbetê lêl emir mi di bî. Xezalê min di bî, delalê min di bî. Xezalê min di bî, delalê min di bî. Şîrin şerbetê lêl emir mi di bî. Diyarî şima pîyerûn pîya, pîyerûn Ramazan. Ti zaf bicû, xalzê mi, ti zaf bicû, ini zon bicû se ti arê, ti berê, ti cerê ferq niken. Ini zon, her çî semedî zon a. Înşallah heto ma weşê ma enî zon don cuyayîş. Çigo ma dest ra bîyer ma kên. Înşallah. Xalza, pekî ez tu ra, yen tu vîr ma Sarconê vatono vêvê bîn, 15 roj der kirdin, cinîyo carmîyêd, kênîyo xoêrd, ma kotên engiştên, engişt ona nîye? Ma, ez yo kilam vaj, tu zî mi yo çekû mi din vaj, edêt ma verîn, o xu di ben? Qey nibên, zaf ol be. Herê lê nayê lê lê berê lê nayê, sarê mi deceno lê lê kêfa mi nayê. Herê lê nayê lê lê berê lê nayê, sarê mi deceno ê wa kêfa mi nayê. Herê lê nayê lê lê berê lê nayê, sarê mi deceno lê lê kêfa mi nayê. Herê lê nayê lê berê lê nayê, sarê mi deceno lê lê kêfa mi nayê. Erê haydê ma şî lê lê namendîko, kênê haydê ma şî lê lê namendîko. Erê haydê ma şî lê lê namendîko, kênê haydê ma şî wa namendîko. Kênê haydê ma şî lê lê namendîko, kênê haydê ma şî lê lê namendîko. Erê haydê ma şî lê lê namendîko, kênê haydê ma şî lê lê namendîko. Herê wes çînê na lê lê tu girzeko, kênê wes çînê na hê waxt tu girzeko. Herê wes çînê na lê lê tu girzeko, rindê wes çînê na hê waxt tu girzeko. Herê ez çînena lê lê tu girzeko, kênê ez çînena lê lê tu girzeko. Herê ez çînena lê lê tu girzeko, kênê ez çînena lê lê tu girzeko. Herê em şî şawa lê lê şowenika, kênek em şî şawa hê waxt şowenika. Herê em şî şawa lê lê şowenika, rindê em şî şawa lê lê şowenika. Herê girze girze marceleko, kênê girze girze lê lê marceleko, kênê girze girze marceleko, herê girze girze lê lê marceleko. Herê lê nayê lê lê berê lê nayê. Sarê mi dejeno nayê keyfa mi nayê. Herê lê nayê lê lê berê lê nayê. Sarê mi dejeno rindê keyf mi nîyeno ey. Herê nîyeno lê lê berê nîyeno. Sarê mi deceno lê lê keyf mi nîyeno. Herê nîyeno lê lê wellay nîyeno. Ah, zerrê mi deceno wellay keyf mi nîyeno. Welat ra ma dûr. Biyar înşallah. Zerrê tu çire medej. Wellay ma welat ra dûr zerrê ma decena. Bindir ez tu biyar welat. Vane, vane, vana, vana, vana. Vane, vane, vana, xalay Hecî. O kadar. Baş, baş. Ti qeflîye? Bes, bes. Tamam. Qal bikir, bes. Tamam. Mêmonan xo rê yo bi yo selam bi. Kom mêmon tu yê xaza? Mêmon mi hep vistorê min ê. Vistorê tu zon ma zon? Vistorê mi Kurmanc. Wana 8ê Adarê wana jî bimbarek û pîroz be, selam ke. Çimon sere operê vistorê mi Wêronşarij, Urfayij. Ser çawa. Tamam. Selam bik Mehmet. Aleyküm selam. Bê bi selam bê. Çimon ser yê zay o perde mi bêr ho rajna ez me wadê xo ya reniştê. Aynen. Tamam. Dayê, ti hela bîn, bo tira ti newi, ti newi bîya saya anika Zazakî newi ra ona xo vîr. Ti hela bîn vatê yenge ra selam bik, ti ke va vêv ra. Vêv raşt e. Vêv raşt e. Vêv a, vêv, vêv. Ê, ê la vêv a. Ê la. Tamam de. Ê la de yo kelam amê tu vîr se ma yo kelam vacir. Ma yo çekû var, wa veng tu diyar mi? Lebo, lê, lê, lebo, lê, lê, lebo, lê. Lebo, lê, lê, lebo, lê, dele mi sorê. Alî ti vaş. Wê nebe lebo, nebe lebanî lê lebo lê. Nebe lebo, nebe lebanî dele mi sorê. Wê nebe gulo, nebe rihmanî lê lebo lê. Nebe gulo, nebe rihmanî dele mi sorê. Wela ez en zona, mi zona. Sağ ol. Hayro Allah daha çok. Hayro Allah destene xo. Qurba Allah şima, hayro Allah şima, Allah şima mehfuz bike şêr zalimo, şêr minafiqan da. Mar, destene mar duayî bikin. Hecî Mehî rê zaf selom bik, lomeyî desa. Aleyküm selam, aleyküm selam. Duayê oğlum, duayê xason, duayê nason. Qijon kî. Pêrun selom kena. Şê şima hole, hole, şê şima hole. Ez zaf bê kêfweş bîya, mi tu dî hona, par tu dî hona, mi tu ma hona pîya qal kerd. Par, wexto şima par hona êrib. Şima honc, ini qedî yo gonî program viraşt, honc ez mi honc derkene o dî, ez honc kota du mi honc ma pîya qal kerd. Aynen, aynen, aynen. Par welat yo zehmet ya, yenge mi kerd, çî kerd, qeza kerd, zehmetî, Allah şima rê kefaret kir. Allah razî, Cenabê Allah, wela ercel kî nome se, çera bîyer war nime. Xur Allah îca ma pawit. Aynen, aynen. Ne oldu? Ey, Allah bir. Çok çok geçmiş o, geçmiş o. Çok çok nî, zaf, zaf, zaf bîyer ra, zaf bîyer ra. Tamam. Tamam abi. Şima Inî guştarwanê delal o, hol o, erciyayê ay ma guştarê kên, ma piyerûn silom kên, êgo dadî ay ma guştarê kên. Yo qalê mi, yo vatê mi yin ir est. Melim kî dadî ya. Dadî eger tor qijon xo ya zon xo qisê bikir, qal bikir, o zon vîn niben. Zerrê kî, yanî may melem a. Melem maya, may, ê mayo qijin est, ricayê mi yin ra est, wa pîyer tor qijon xo ya zon xo qal bik. Yo merdimo zon xo verd neb, zon xo memusnir, wu lez bi qidîyan, helîyan, sê sabun helîyan ben vîn. Ki gira zon xo ê ver qal bikir, qijon xo zon xo bimusin, zonon bînon ma qarşî yo zon iz nî, her zon yo ayet a. Cenabê Allah her milet yo ayeta, her zon yo ayeta, her vaş kuê ko seryen, her têr, her mîrçik tor têr xo ya pernina. Yanî ki xele birom neşken co bigir, yanî co birom neşken yona çî bigir. Çine romit se ew, ma z êr çi, Cenabê Allah ini zon da ma, eğer ma heq ini zon amê, ma ini zon wartê mek, o perid ma cezayê zon. Yanî Cenabê Allah do ma, ma gira heq ra bî. Ez qarşî yo zon iz nîya, ama hêvêr, hêvêr gere zon xo, zon xo ma qisê bikir. Wa ma ricayê me dadîyon ra esta, kîye de wa tor qij xo ya zazakî zon xo qisê bikir, ti vera her zon xo eşkin qisê bikir. Mekteb iz. Wela Mehmet, ma xo zaza, ma qijin xo zaza qal kê, kutir ma zaza. Way me, ez ona, ez ona ki li derd kena, ez ona, ê verîn, may ma, way ma, ê yê cuwa ver pêrun zon xo qal kerin, zazakî qal kerin. La enkey zon şar ma bû şîrin, raşta tor qijon xo ya, ma ez onina, yanî pîyerey tor qijon xo ya sankî, yanî ver çin, pê zon şar kî ver nişen kî, ancak pê zon xo ya ver çin. Aynen. Û ey go ma guştarî kên, ma sareyên dejna wa heq xo mar helal bikir, qisûr ci monir. Şoyê şima pêrun bimbarek kina, xêr kina, bimonê xêr û weşî, xatir şima pêrun. Dest kena nona tu destir. Oxirê lo nona tu çima, nona qijon çima, nona dêv çima, ê bistoron xo silon bikir. Çimon ser, xatir şima, şoyê şima pêrun bimo weş. Warza, warza melete mi vej, ena neşkina tiyara vej. Tamam, xazê mi wekîl selomarê, rêza rêzdar yînê komik têbînê, pîrî selomar. Rezwana yînê selom bid, Mehmet, Rezwana yînê selom bid, Hec Heya yînê selom bid. Aleyküm selam. Way, way tu do me atiya vizêr ma piya qal ker û me kê qijon xo. Ê va, va mi tor Mehmet qal ker, wulay va. Ma vizêr piya qal ker, mi va derd kena, ek tu wazena nata biyêr, ez yine derd kena xo ona, înşallah ma yo roj eşina ona. Înşallah. Allah, Allah şima de, Allah yardımcı şima, ardımcı şima, ardımcı. Amin, amin. Tamam, xatir şima pêrun, şo şima bimo weş. Wekî selomarê. Çimon ser. Dayê. He, bayo. Ez moyê xo rê yo kelam vajîno ma biqê. Vaj, vaj, lazim yo tenê vaj. Awkê kaşon vajê moyê xo. Ê. Awkê kaşan xuşina lero lemene, lero lemene. Awkê kaşan xuşina gidi cero cuar sürmeliya. Tutê gahan ya verşena lero lemene, hoy oy lemene. Kêne gahan ya verşena gidi coro cer sürmeliya. Deston lingon xuşena lero lemene, hoy oy lemene. Deston lingon xuşena gidi coro cer sürmeliya. Desmaj sibay vergena lero lemene, hoy oy lemene. Desmaj sibay vergena gidi coro cer sürmeliya. Derekat nemaş kena, hoy oy lemene, lero lemene. Derekat nemaş kena gidi cero car sürmeliya. Delingi govend kay kena, hoy lemene, lero lemene. Delingi govend kay kena gidi coro cer sürmeliya. Dayê mi. E, qizim. Ez saet weş, berjîn xêr, moyê xo rê wazina, dona moyê xo desta. Ma 20 roj cuwa ver pîya etin. Ez şîn Dêrsim amên, şîn Sarzon amên, şîn Çolîg amên, şîn Diyarbekir amên. Aynen, aynen. Amên, amên cem moyê xo ya. 20 roj ma pîya dûr. Ez saet weş, emir derg moyê xo rê wazina. Embazêk ma temaşî kên, sêr kên, pîrûn pîya, ey mi pîler, yînî hurmet kena, ey mi qijêr, yîn ra hes kena. Qisûr ci monên, ez şima yo tek nuştê şima nêvînena. Yo embaz çond serwon, çond temaşon est, ene program de neşke vînir. Kıymetli takipçilerim, ben kaç izleyici var, ne yazıyorsunuz, kimlersiniz, hiçbirinizi göremiyorum. Bugün ne olduysa tekniği bir hata var. Sadece bana kamera gönderenlerin bildirimini görebildim bu akşam. Bu sebeple programda sizleri görmediğim için, yorumlarınızı görmediğim için isimlerinizi zikredemedim. Yorumları görmediğim için de yorum okuyamadım. Mutlaka yorumlarınız olmuş, selamlarınız olmuş. Program bittikten sonra ben o yorumları herhalde görürüm inşallah. Tekrardan bu vesileyle önce Zaza kadınlarının 8 Mart emekçi kadınlarımızın gününü kutlar, en içten duygularımla kutlarım. Ve dünyada yaşayan bütün evrende ne kadar kadın emekçimiz var, ne kadar kadın varsa hepsinin bu günü kutlu olsun diyorum. Ve kadınlarımıza bu vesileyle çağrı yapıyorum. Samimi olarak söyleyeyim, benim sırf cep telefonumda 100'e yakın aydın kadınımız var. Bu programı kendileriyle yapmak istedim. 8 Mart'ın anlam ve önemi, tarihçesini anlatacak bir kadın arkadaşı çabaladım. Birçok değerli kadın arkadaşlarımız var, hocalarımız var. Her birinin ayrı ayrı değişik programları vardı. Geçen sene bu gün yine bu saatte annemle 8 Mart'ı ananın diliyle, anamızın diliyle konuşarak geçirmiştik. Ne güzel ki annem yaşıyor, bir yıl sonra aynı gün, aynı saatte yeniden annemle birlikte oldum. Teknolojinin verdiği bu nimetten faydalanalım. Kadınlarımıza çağrımız şudur ki 1990'lara kadar sizler dilimizin öğretmeni sizlerdiniz. Ne oldu da 90'lardan sonra yaygınlaşan çoklu televizyon, ulusal televizyon, radyo ve diziler, şu bu, okul, işte kızlar okula kampanyaları, maalesef ki kadınlarımız da giderek çocuklarıyla Türkçe konuşmaya başladılar. Hatta çocuklarını Türkçe konuşmaya teşvik ediyorlar. Ben pratikte gördüm bunu, görüyorum. Buna dilimize yazık ediyorsunuz hanımefendiler, gerçekten beyefendiler. Önce çocuklarımızla dilimizi konuşalım. Unutmayın ki bilimseldir. Bir çocuk çift dilliyse daha zekidir ve derslerinde daha çalışkandır. Zaten nasıl olsa Türkçe öğreniyorlar çocuklarımız. Siz hiçbir kelime de öğretmeseniz kendileri artık öğreniyor. Her çocuğun elinde akıllı telefon var. Çok fazla farklı çocuk programları var. Çocuklar annelerini rahat bırakmak için anneleri açıyorlar o programları. Çocuklar zaten izliyor, oyun oynuyor. Türkçeyi öğreniyorlar. Kıymetli hocalarım, saygıdeğer kadınlar, lütfen birbirinizi yönlendirin. Çocuklarımızla önce kendi dilimizi konuşalım. Tekrar ediyorum. Nasıl olsa Türkçe öğrenirler. Zazacayı kaybetmeyelim. Annemizin, bizlerin konuştuğu bu dil kaybolursa biz bir millet olarak kayboluruz. Yok oluruz. Binlerce yıldır, bir dil binlerce yılın ürünüdür, emeğidir, bir tarihtir, bir gelenektir. Dolayısıyla bu geleneği yaşatmak, kültürümüzü yaşatmak, dilimizi yaşatmak aynı zamanda hem insani hem vicdani bir görevdir. Lütfen, lütfen ama lütfen seferber olalım. Her birimiz kendi evimizi bir okula çevirebiliriz. Her birimiz, her bir Zaza aydını, her bir Zaza insanı, kadını, genci mutlaka ama mutlaka Zazaca konuşmalı, bilmeyenler öğrenmeli. Çok fazla son yıllarda internet üzerinde, sosyal medya üzerinde kurslar var. Yine derneklerimiz var, orada kurslar veriliyor. Yine Zazalar belli imkanlara, kıt imkanlar da olsa belli imkanlara büyük bir emekle ulaşmaya çalışıyorlar. Siyasi partimiz var artık. Siyasi partimize üye olun. Önümüzdeki ayın 6 ve 7'sinde DEZAPAR'ın kongresi olacaktır. Ama lütfen artık evinize dönün, siyasetinizi takip edin, derneklerinizi takip edin, dilimize emek veren hocalarımızı takip edin. Her ay neredeyse birkaç Zazaca ya da Türkçe, Zaza dili ve tarih coğrafyası üzerine büyük hocalarımızın verdiği büyük emekleriyle çıkardıkları kitaplar vardır. Onları alın, okuyun. Lütfen ama bizler bu ülkenin en temiz milletiyiz. Gerçekten öyleyiz. Hiçbir başka milletle bir sorun yaşamadık. Yaşamıyoruz. Temiz bir milletiz. Elimiz temizdir. Dolayısıyla bütün kapılar bize açıktır. Eğer ki biz bilimin ışığıyla gerçekten bilimsel yol, yöntemle kolektif bir çalışmanın içinde olursak halkımız giderek duyarlı hale geliyor. Evet, Türkiye'de 136 parti var. Bu 136 partinin içinde de arkamda logosunu gördüğünüz DEZAPAR da vardır. Ama bu 136 partinin 36'sı hariç, diğerleri tabela partisi kalmış. Maalesef DEZAPAR da şimdiye kadar tabela partisiydi. Biz yeniden, ama yeniden, ama yeniden biz bitmeden, biz bitmedi demeden bitmez diyerek bu şiarla yeniden DEZAPAR'ı ayağa kaldıracağız, kaldırıyoruz. Bu çabanın içindeyiz. Lütfen sizler de kongreden sonra aktif bir şekilde partimize üye olun. Partimizi her alanda temsil edin. Propagandasını yapın. Kurumlarını bir an önce teşkilatlarını oluşturmak için akın edin, DEZAPAR'a akın edin. Unutmayın, DEZAPAR halkın, Zaza halkının emeğiyle, 40 yıllık mücadelenin emeğiyle zar zor bir araya gelmiş. Programı net, hedefleri net, açık, siyaseti, demokratik siyaseti benimseyen, barışçıl, bütün diğer öteki haklarla hiçbir sorunu olmayan tertemiz bir partidir. Bu parti kolektif bir yönetime kavuştuktan sonra eminim ki halkımız da bu samimiyeti gördükten sonra destekler. Partimizi ayağa kaldırırız. 2028'deki genel seçimlere katılmak için artık gerçekten durmayacağız. Gece gündüz çalışacağız. Dayê mi? Ema mi wextî gire, mi yo binê zon şara qal kerd, ez zona tu fom nikerd. Mi va bibên endam partiyê ma. Ma re rê von aza, aza erebkî yo. Endam îranî yo, çekuya bibên endam, yanî üye. Bibên endam partiyê ma, DEZAPAR, her kes ra mi o qidê yo wendiş ve wenda. 6ê aşmê Gulonid, aşmê Nîsan ma ver. 6 û 7ê aşmê kongre partî ma esta. Mi va embazên, roj ra pê her ca ra bêrên bibên endam partîyê xwu. Partîyê Zazon, miletê Zazon tay nîya. So 36 heb partî Tirkîye de est, 36 hebê yin kuên weçîneyîş, yanî kuên vîjneyîş, yanî kuên seçim. Ey se hebê bîn pîyer tabele. Partîyê ma heton ke tabele menda, mi va êra tipîya ma hin tabela nîyê, ma pîr û pîya, yanî kolektîf o. Pîr û pîya dest û paşt donî bînon, ma partîyê xwu newi ra wirznên pay, kên rîyer, o ma 2028 id newi ra weçînêjek ame, wa Zazay vaj partîyê ma 41 bajar id teşkîlat xwu na roye, heq guret, kuna weçînêj, kuna seçim, ma rey xwu don xwu înşallah. Êra tipîya meya qal kerd. Înşallah. Dayê, ti çî vona, ti vatê xwu vona se, vatê xwu peyîn vajêr, ma program xwu gêr. La ez qirba vaj se cigêr mi, ez tu şima zaf silom kina, laj mi pir silom kina, lo la laj xu çima. Allah ardimcî laj mi. Temaşewon ma jî tu nivînin ama est. Xoce est, cinî est, çarmedî est. Vatê tu est se vaj. O laj xu rê silom kina, lona laj xu çima, la Allah ardimcî laj mi, wela gurê tu raşt biyar. Allah ardimcî û mazlûm tu biz, lona û mazlûm tu çima, o laj mi tu çima, Allah risiponê bid, ummetê Resûlallahê biz şima. Amîn. Lona moyê xu dest a, înşallah kongre pê ez yîna welat bajar bajar gêrina, hona yîna moyê xu vînena. Tamam de. Înşallah, înşallah. Ha, cigêr mi.